Inicio na e di 49 conferencia cu ta di e Asociacion di Bibliotecanan, Universidadnan y Bibliotecanan Publico di Caribe cu ta para pa Acuril. Esaki lo ta e di cinco edicion di conferencia cu Aruba tin e honor di ta sede di e conferencia. E conferencia mes ta tuma luga di juni 3 pa juni 6 y e tema ta Aceso y oportunidad pa un y tur, unda cu bibliotecanan, archivo, museonan di Caribe ta bay mustra con nan ta support e metanan sostenibel di Nacionnan Uni. Manera boso sa e Sustainable Development Goals nan, nan a bin cu nan na luna di september 2015. Nan ta yam'é tambe Agenda 2030, pasobra e idea ta ku pa 2030 lo mester por tin logronan riba e metanan ku a pone padilanti pa pa kumpli ku nele. Astrid ta papia tokante di e konferensia, banda di e konferensia nos tin mas kos ku ta sosodé ora ei. Un di nan ta ku nos tin un asina yamá Caribbean Research Poster Boulevard. Esei ta bai ta kontené un 19 poster ku tur ta trata proyektonan i investigashonnan ku ta wòrdu hasí den Karibe dor di diferente bibliotekanan, bibliotekarionan ku nan ta hasi nan ta poster proyekto mas chikitu òf mas grandi, investigashonnan ku nan ta hasi ku tambe nan ta konsiderá nan best practices nan i ku biblioteknan kada un por siña di otro. Un speshal tambe aña aki pasobra ku nos ta sera e di 49 konferensia i nos ta bai drenta esun di 50 pasobra e presidente ku ta bai ta pa 2019, 2020 ta bai wòrdu instalá tambe na e konferensia aki. Anto un koinsidensia leuk ta ku tempu ku e tabata nos tabatin e di 24 konferensia kinan tambe, anto nos a drenta e di 25. Ke men awor aki Aruba ta bolbe bai hasié ku nos ta bai drenta e di 50 konferensia di Acuril. E konferensia e aña aki ta bai ta dediká na tres bibliotekaria di Karibe Hulandes ku ta di Sint Maarten Blanca Hodge, di Kòrsou Rosemarie de Paula i di Aruba Alice van Roomen. Tur tres ta bibliotekarianan ku ya kaba ta penshoná, pero ku nan trayektoria den den e trabou di bibliotek ta hopi grandi. Esaki ta E Arubiano, bo website.